Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La haula wala quwata illa billah. Bersama Dedi Rupa di channel ini. Kembali lagi di channel saya. Konten utamanya tentang pijat, refleksi, putok saraf, informasi kesehatan, juga menyinggung atau membahas tentang obat-obat herbal ya. Oke, jangan kemana-mana ya. Nah, di sini ya. Pokoknya full durasi aja. Ini ada request dari teman, dari best friend ya. Sekarang ini hampir 1 minggu ya kan dia batuk dan flu, kadang-kadang demam. Kita akan review masalah itu, masalah cara mengatasi sakit flu dan batuk. Dimana kalau batuk itu seperti yang sudah ya di video sebelumnya dibahas tentang bahwa batuk itu adalah bukan penyakit tapi suatu gejala penyakit yang terjadi karena ada organ dalam yang bermasalah, misalkan paru-parunya atau jantung atau tenggorokan atau radang tenggorokan. Jadi kita membahas dulu ya, dan kadang-kadang ada penyebab dari semua itu. Salah satunya adalah misalkan kita senang kopi hitam ya. Ini sudah sering dibahas ya sebelumnya ya tentang kopi hitam, dimana 1 gelas kopi hitam itu kan bisa menyerap 4 kali lipat cairan tubuh. Misalkan 1 gelas kopi bisa menyerap 4 gelas cairan tubuh kita. Jadi harus diimbangi dengan minum air putih ya. Jadi kalau mau mengonsumsi sering mengonsumsi kopi hitam, jadi harus diimbangi atau sering minum air putih ya. Jangan kurang, di 1/4 saja ya. Misalkan 2 kali sehari minum air kopi hitam 2 gelas misalkan. Jadi minimal kita minum 8 gelas air putih atau mungkin bisa lebih ya, itu lebih baik. Salah satunya itu jadi lambung kena dan akhirnya kadang-kadang kalau lambung itu juga bisa menyebabkan pilek, batuk. Jadi batuk itu adalah suatu gejala penyakit yang terjadi masalah di organ dalam kita ya, itu lambung, paru-paru, usus, jantung, atau tenggorokan. Nah itu ya. Jadi apa sih, gimana cara mengatasinya? Saya akan membahas tentang cara mengatasinya, yaitu dengan suatu tanaman. Mungkin ada yang tahu ini, kalau di daerah saya disebutnya pohon pacing. Jadi seperti pohon hanjuang, pacing ya. Pokoknya cerita aja lah pacing ya. Jadi batang dari pacing tersebut misalkan potong-potong 10 cm, masing-masing 10 cm, sebanyak 3 batang tapi 10 cm, terus digeprek, terus direbus oleh air rebus misalkan 4 gelas jadi 2 gelas, dan airnya diminum sudah dingin, hangat-hangat kuku, itu sehari setengah gelas, jangan lebih. Itu bisa untuk obat batuk atau flu ya, bisa untuk segala penyakit sebetulnya itu ya. Dan ada pakai itu daun saga ya, daun saga kalau bisa dimakan langsung, tapi mungkin tidak ada yang kuat ya, atau jarang yang kuat, karena di samping manis tapi menimbulkan rasa sebal mau muntah ya. Memang walaupun begitu tapi itu ampuh untuk meredakan tenggorokan atau batuk atau flu, bisa juga itu terjadi.
bisa juga itu. Dan banyak-banyak lagi tentang obat herbal, di mana saya membahas ini karena obat-obat atau tanaman itu pernah saya gunakan dan alhamdulillah memang sembuh. Jadi waktu mengkonsumsi tangkap pacing seharusnya sehari setengah gelas, malah saya 3 gelas. Akhirnya harinya apa, kepala saya pening dan pas di tensi darah turun. Jadi tangkal pacing ini ya bisa untuk menurunkan kolesterol, gula darah, dan menurunkan darah tinggi. Jadi harus dikontrol, maksudnya dosisnya jangan berlebihan. Jadi bisa menurunkan tekanan darah gitu ya. Kalau tekanan darahnya rendah, kalau bisa jangan dulu ya, jangan mengkonsumsi pohon pacing ini. Terus kalau masalah titik refleksinya, kita langsung aja. Nah, gejala di sini ya, untuk flu dan batuk, kelenjar paratiroid daerah sini. Terus titik hidung, ini adalah titik hidung ya. Terus kelenjar tiroid dan usus ya. Nah, titik-titik itu untuk meringankan gejala flu dan batuk ya. Masing-masing lama durasi penekanan masing-masing titik 2 menitan minimal, dan besaran tekanannya 5 kg. Oke, itu titik-titik refleksi yang ada di telapak kaki ya. Dan dimana titik refleksi yang ada di telapak tangan? Sini. Pertama ini ya, 1 lambung, usus, dan limpa. Selanjutnya di daerah sini, nah, daerah sininya. Terus di titik batuk, ini titik batuk, pijatlah ini, dan masing-masing durasi 1 menit atau 2 menit dengan besaran tekanan 5 kg biasa ya. 1, ini 1, 2, 3, ini titik batuk. Terus ini titik paru-paru ya, ini titik paru-paru. Terus ini titik leper, dan ini titik ginjal. Nah, mungkin cukup ya, cukup sekian penjelasan atau review tentang atasi sakit flu dan batuk. Soalnya ada request, dan sekarang memang musim batuk dan flu dan kadang meriang. Kalau meriang mungkin efek dari flu dan batuk pasti. Kalau ada meriang pasti kemungkinan itu telat makan atau pola makan yang tidak teratur, sering begadang ya, sering minum kopi hitam tapi tidak, atau kurang minum air putih, tidak seimbang, tidak berimbang gitu ya, seharusnya 1:4 itu. Terima kasih ya, mungkin itu penjelasan atau review tentang atasi sakit batuk dan flu dengan obat herbal dan pijat refleksi dan cara-caranya. Oke, terima kasih atas perhatiannya. Dari Urbana Channel mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat selalu.